Mae bod yn fyfyriwr ym Mhrifysgol Bangor yr hyn roeddech chi'n ei ddisgwyl gobeithio, a'i fod yn cynnig profiadau cyffroes, heriol a gwerthchweil. Ond gall bywyd myfyriwr fod yn anodd weithiau, pan na all teulu na ffrindiau gynnig y gefnogaeth rydych chi angen, er mwyn i chi astudio i'ch llawn potensial. Os ydych chi'n cael trafferthion ac yn teimlo bod pryderon a phroblemau yn gweithygu, ac nid ydych yn gallu delio â nhw ar eich pen eich hunan, neu mae gen eich broblem iechyd meddwl tymor hir sy'n eich atal rhag gwneud pethau bob dydd. Neu efallai bod digwyddiad sydyn yn eich bywyd wedi gwneud i chi gymryd cam yn ôl o'ch astudiaethau. Beth bynnag i'r broblem, mae gwasanaeth cynghori myfyrwyr y Brifysgol yma i'ch helpu. Ewch i'n gwefan yn gyntaf, lle gwelwch gysylltiadau a gwefannau hunan gymorth, adnoddau ar-lein a gweithdai a allfelio ar broblem ar unwaith. Gall fod yn fan cychwyn defnyddiol o ran penderfynu a yw cynghori yn iawn i chi. Os byddwch eisiau symud ymlaen i gael cynghori, bydd rhaid i chi gysylltu er mwyn cyfristu ar-lein. Gallwch wneud hyn trwy fynd i'r gwasanaeth cynghori sydd wedi'i leoli yn Adran Gwasanaethau Myfyrwyr yn adeilad Rathbon ar ffordd y coleg. Mae ein gweinyddwr yma i'ch helpu a bydd yn rhoi pecyn cyfristri i chi ac yn egluro'r broses cyfristri ar hyn y gallwch ddisgwyl o'r gwasanaeth. Neu gallwch ffonio neu e-bostio'r gwasanaeth a byddwn yn anfon cyswllt atoch fel y gallwch gofrestru ar-lein. Ar ôl i chi gofrestru, bydd eich ffurflenni yn cael ei hysysu gan un o'r tîm o gynghorwyr cymwysiedig a phrofiadol. Wedyn, byddwch naillai'n cael eich gwahodd i gael asesiad neu'n cael eich annog i edrych ar y gwasanaethau eraill rydym yn ei darparu, fel mynd i'r gweithdai seicodd ysgol sy'n delio phroblemau cyffredin, fel straen, pryder a theimlo'n isel. Yn y gweithdai, gallwch ddatblygu strategaethau ymdopi sydd wedi profi'n llwyddiannus, ac er na fydd unrhyw bwysau arnoch i gyfrannu mewn unrhyw ffordd, mae'n gyfle da i rannu pethau gyda phobl eraill a all fod yn wynebu'r un problemau. Cynhelir y gweithdai hyn fel rhaglen dreigl trwy gydol y flwyddyn academaidd, ac mae pob sesiwn yn para hyd at 2 awr. Yn y gweithdai mi fedra i, rydym hefyd yn ymdrin â phynciau sy'n fwy cysylltiedig â bywyd myfyrwyr, fel gohirio gwneud gwaith, pryder cyn rhoi cyflwyniadau, a straen aroliadau. Cynhelir y cwrs myfyrio ymwybyddiaeth ofalgar 8 wythnos ar gyfer myfyrwyr. Mae'r cwrs hwn, yn ogystal â'r gweithdai adeiladu gwydnwch, yn ffordd wych o ddatblygu sgiliau a dulliau i leihau pryder, ac mae'n helpu gyda'r hyn sydd fwyaf pwysig, sef cael y bydd mwyaf o'ch astudiaethau. Mae'r gwasanaeth yn cynnal sesiwn galw heibio ar fyfyrio bob wythnos. James. Cewch eich gwahodd i gael asesiad, ac os byddwn yn gweld mae cynghori yw'r ffordd orau ymlaen i chi, byddwch yn cael cynnig therapi mewn grŵp neu gynghori un i un. Cewch eich gweld gan gynghorydd a fydd yn gwrando ar eich stori heb feirniadu ac yn eich helpu ddod o hyd i ffordd ymlaen. Mae unrhyw wybodaeth ynghylch cyfrinachedd neu ddiogelu data mewn perthynas a nodiadau wedi egluro'n glir ar ein gwefan a bydd eich cynghorydd yn fodlon trafod unrhyw beth nad ydych yn sicr ohono. Nod i'n gwasanaeth yw cynnig ychydig o gynghori yn y tymor byr, lle mae un sesiwn yn ddigon weithiau, ond gellir trefnu gwaith tymor hirach. Mae'r gwasanaeth cynghori yma i'ch helpu drwy gydol eich amser yn y brifysgol, felly cysylltwch â ni os ydych yn meddwl y gallwn ni helpu.